Shema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau i dechrau y datblygiad o'r becyn PHP newydd, ac dwi'n amdani i da yr ymystong fe, a dyma ble rydyn ni'n yn yr foment nawr. Yn gyntaf, mae angen i ni i benderfynu ar yr enw o'r becyn newydd ac fy'n mynd i galw fe Ajax gysylltnod gar Saesnig rhedeg, oherwydd fe fydd y swyddogaeth o'r becyn hwn i swyddogaethu fel yr is-adeiladedd rhwng yr JavaScript sydd yn rhedeg ar yr cefn blaen o'r porwr a'r iaith PHP sydd yn rhedeg ar y pen gefn ar y gwennydd ar gyfer rhyw fath o'r wefan app neu cymwysiad ar y we, enghraifft. Felly, dyma'r rheswm ar gyfer yr enw Ajax gysylltnod gar Saesnig rhedeg, oherwydd mae'r is-adeiladedd hon yn defnyddio yr safon neu protocol sydd yn galw Ajax. Mae'r clusennau yn cynrychioli y geiriau Saesnig ar gyfer y technoleg perthnasol sef asynchronous JavaScript and XML, neu yn Gymraeg, yn gamseriedig JavaScript ar XML, cysylltnod rhedeg. Felly, y gyntaf peth i'w wneud yw i greu y bygell fel hyn, trwy gorchymyn mkdir gwacle ac wedyn yr enw o'r bygell. Nawr, mae angen i symud yno fe fel hyn. Ac wedyn mae'n angen nawr i defnyddio y meddalwedd cyfansoddwr i cychwyneiddio yr eddl neu taflun fel hyn. Cyfansoddwr, pwynt far, ac mae'r terfyniad o'r ffel pwynt far yn arwyddocau. Mae'r hyn cod tarddiad oedd yn wreiddiol wedi ei ysgrifennu yn yr iaith PHP, ond wedi ei casglwyd union i un ffel fel yr ffel gwerthredad dwyolyn. Felly, fel gwerthredad dwyolyn, rydyn yn gallu ei galw fe yn uniongyrchol fel unrhyw ffel gwerthredad dwyolyn arall, ond mae'r hyn yn seiliedig ar meddalwedd dehonglwr sef PHP wedi ei fensfydlyd ar y cyfrifiadur. Nawr, dwi'n angen i mewnbynnu y gwacle ac wedyn dewisiad i cychwyneddu yr eddl newydd sef yr dewisiad gar Saesnig talferwyd. Cychwyneddu fel hyn. Nawr, fy'n angen i mewnbynnu am bell o'r manylion ynglyn â'r eddl neu taflen newydd. Yn gyntaf, mae angen i ni i mewnbynnu yr enw sydd yn ei cyfansoddwr yn dau rhanbarth. Y gyntaf, sef yr enw o'r marchnadwr, ac yr al wedi'r archnod blaenslais yr enw o'r becyn. Felly, fe'n mynd i alchbynnu yr rhain fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen i mewnbynnu y disgrifiad o'r becyn, oherwydd mae'r becyn hwn dim yn uniongyrchol yn gysylltiedig gyda'r iaith Cymraeg neu dysgu o'r iaith Cymraeg fel rhyw offeryn, enghraifft i gynorthwyo'r dysgwyr yn yr iaith, ond yn hytrach mae'n offeryn sydd yn berthnasol yn y gyfan yn unrhyw sefyllfa lle mae'r wefan neu yr app yn angen i cyfathrebu gyda'r cefn ben trwy'r is-adeiladedd neu'r protocol o'r Ajax. Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu y disgrifiad yn Saesnig fel hyn. Nawr, ar gyfer y disgrifiad mae'n dweud, mae'r hyn yn dosbarth PHP sydd yn ymdrin ar ac yn allbynnu yr cod tardiad JavaScript sydd yn ymdrin ar galwadau Ajax rhwng yr pen blaen JavaScript a'r pen cefn PHP.
Ac wedyn dwi'n derbyn yr awgrymiad ar gyfer yr awdur. Wedyn dwi'n mynd I derbyn gwaglau ar gyfer yr gwathodoliaeth lleiaf. Felly ynglyn â'r gwathodolrwydd lleiaf o'r pecyn hwn fan yma, dwi'n meddwl fe ddylai hyn I fod yn def ar gyfer datblygiad, neu alpha neu beta, achos os ydyn yn gadael gwerth I fod yn gwaglau, mae hyn yn ymwallu I fod yn gwastad sydd yn awgrymu mae'r pecyn neu meddalwedd neu'r cortoddiad yn eithbedd sydd ddim yn wir, felly mae'n angen I ni I newid hyn yn hwyrach. Ynglyn â'r fath o pecyn, wel, mae gyda ni 4 fath. Yn gyntaf, llyfrgell. Mae'r hyn y pecyn arferol, enghraifft dosbarth yn PHP sydd ydyn yn gallu ei gynnwys yn rhyw eddl neu taflun arall. Nid ydy'r pecyn hwn yn eddl neu taflun oherwydd mae rhain tafluniau yn ychydig yn fwy gyda'r ei holl ymgylchiad ar gyfer yr defnyddiwr, ac nid ydy'r pecyn hwn yn meta pecyn oherwydd mae'r rhain yn arferol yn pecyn gwag sydd yn dibynnu ar y llargwyddiad o'r pecyn go iawn ar y cyfnod o'r sefydliad o'r pecyn, ac nid ydy'r hwn yn pecyn fel mewn pylchgyn cyfansoddwr, oherwydd mae'r rhain mewn pylchgyn sydd yn uniongyrchol perthensol i'r cyfansoddwr. Felly dwi'n mynd I mewnbynnu llyfrgell fel hyn. Ynglyn â'r toriad, dwi'n mynd I mewnbynnu MET. Ynglyn â'r diffiniadau o'r dibyniadau, dwi'n mynd I mewnbynnu nacadw ar gyfer y rhain fel hyn. Ynglyn â'r llwybr perthnasol, dwi'n mynd I derbyn SRX fel yr safon. A dwi yn cadarnhau yr cenhedliad fan yma nacadw achos dwi'n eisiau I ychwanegu ar gyfer y gwastadolrwydd lleiaf. Mae'r hyn yn def neu alpha neu beta. Felly, pan dwi'n yn mewnbynnu y diwylliad nacadw, mae'r holl gorchymyn wedi ei erthylu. Felly, os dwi'n yn gwneud y rhestru o'r holl pregell, doedd dim byd wedi ei crewyd, felly mae'n angen I mi I dechrau o'r dechreuad unwaith eto, fel hyn. Nawr, ar gyfer yr gwastadolrwydd lleiaf, dwi'n mynd I mewnbynnu DEV fel hyn. Ar gyfer y fath o pecyn, dwi'n mynd I mewnbynnu llyfrgell fel hyn. Ynglyn â'r trwydded, MET. Ac wedyn nacadw a nacadw ar gyfer y diffiniadau o'r diffiniadau fel hyn. Ac ydw ar gyfer yr is-pregell SRX ar gyfer y cortoddiad. A ydw I yn cadarnhau ar y tro hon, ydw. A dyna ni, nawr os dwi'n yn rhestru y holl pregell, dyma'r cymwysiad. Hefyd dwi'n mynd I creu y pregell gyda'r gair Saesnig prafholi I prafholi yr cortoddiad. Nawr dwi'n mynd I morrio I mewn i'r pregell SRX I dechrau creu y dosbarth ar gyfer y pecyn hwn. Felly, I dilyn yr arferiad o enw o'r dosbarth sydd fan yma, fy'n angen I enwi yr enw o'r ffeil ar gyfer y dosbarth, yr un fel yma, gyda'r preithlythren ar gyfer yr A ac hefyd ar gyfer yr R fel hyn.
a dyna ni. Nawr, fy'n angen I mewnbynnu cyffiniau ar gyfer ardal ar gyfer y cod PHP. Nawr, fy'n angen I datganu enw gofod. Fydd angen I fod yn union yr un peth fel yn fel gosodiad, fel hyn. Wedyn, fy'n angen I greu dosbarth. Unwaith eto yn yr un fodd fel o'r blaen gyda'r un prif lythrennau. Ac wedyn, fy'n angen I creu ffwthiant ar gyfer adeiladwr, fel hyn. Ac wedyn, nawr, dwi'n gallu creu ffwthiannau ar gyfer dosbarth hwn. Felly, ar y cyfnod hwn, dwi'n gallu meddwl mae angen I ni 3 ffwthiant fan yma. Yn gyntaf mae angen I diffinio galwadau ar y dosbarth ac yn ail I ymdrin â nhw ac yn trydydd I gynadlu cod tardiad JavaScript I gerchu ymatebion neu canlyniadau oddi wrth pen cefn. Nawr, ar y llinell 7 mae gyda ni onwolyn newydd sydd yn dillad angyhoeddus, achos dwi'n dychmygu mae angen I ni rhyw fath o'r dillad, enghraifft dillad hunch neu stwnch lle rydyn yn gallu rhoddi I mewn rhyw fath o'r enw neu gorchymyn ar gyfer rhyw fath o'r enw o'r ffwthiant ac wedyn I rhedeg y ffwthiant perthnasol i'r allwedd neu hunch neu stwnch o'r gorchymyn neu allwedd wedi ei rhoddi I mewn i'r ffwthiant. Ac os rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn yr amrediad angyhoeddus, fe ellai hyn yn gwellau effeithlonrwydd oherwydd fe byddai hyn yn lleihau galwad ar cof. Wedyn, pan mae'r datblygwr yn galw ar dosbarth hwn ar gyfer y cyntaf tro I enydeidio fe gallai ef yn rhoddi I mewn rhyw fath o dillad sydd yn diffinio threstra o pa un o'r ffythiannau I galw ac efo pa un o'r gwerth allwedd neu gorchymyn. Felly, rydyn yn gallu mewn yn sod rhyw fath o parametr I mewn yn yr adeiladwr, fel hyn. Nawr, rydyn yn ymbenodi dillad angyhoeddus $RPV coldevs gyda'r dillad wedi ei rhoddi mewn i'r adeiladwr, sef $PPV coldevs. Wedyn, rydyn yn gallu diffinio rhyw fath o ffythiant gyhoeddus gyda'r enw fel enghraifft I ymdrin ar galwadau fel hyn. Ac yno fe, rydyn yn gallu rhoddi gorchymyn neu allwedd neu stwnch neu hunch ar gyfer dillad $RPV coldevs fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu dod o hyd o'r enw'r o'r ffwthiant I galw arno fe trwy'r rhoddi allwedd I mewn i'r dillad ac wedyn fel hyn yn gerchu enw'r o'r ffwthiant oddi wrth y dillad ac wedyn I defnyddio ffwthiant PHP fan yma sef gar Saesnig tagferwyd ar gyfer gwerthuso sef I werthuso enw o'r ffwthiant cytodwyd gyda'r cromfachu crom ac mae'r hyn ffwthiant sydd wedi ei diffiniwyd gyda'r datblygwr I mewn yn dillad oedd wedi ei rhoddi I mewn fel parametr yn adeiladwr. Felly,
Fe allai hyn ymbod unrhyw beth am benodyd o'r blaen gyda'r dablagwr sydd yn defnyddio'r dosbarth hwn ar gyfer ei godio. Felly wedyn I brafholi y swyddogaeth hon, rydyn yn gallu creu y cod I brafholi hyn. Felly os rydyn yn dechrau terfynell arall, nawr rydyn yn gallu dod I mewn i'r isbregell brafholi fel hyn. Ac fan yma, rydyn yn gallu creu yr tudalen wefan PHP I brafholi yr dosbarth AjaxRun fel hyn. Felly rydyn yn gallu creu rhywbeth gyda'r enw fel yn Saesneg enghraifft tudalen wefan fel hyn. .php. A dyma'r ysgyrbwd patrwm lein ar gyfer yr tudalen wefan PHP sylfaenol gyda'r ardal arbennig ar gyfer y iaith PHP cyfenwyd gyda'r agor ongl cronfach ac wedyn arwyddnod gofynod ac wedyn y gar PHP ac yn ei caiwyd gyda'r gofynod unwaith eto ac wedyn y cae ongl cronfach. Nawr y beth nesaf yw I cynnwys y llyfrgell oddi wrth yr AjaxRun trwy defnyddio enghraifft yr ffwythiant PHP I erbyn unwaith fel hyn ac wedyn mewn yno fe y llwybr i'r fel PHP ar gyfer y llyfrgell. Ond oherwydd rydyn yn defnyddio yr rheoliwr pecyn PHP cyfansodwr yn atrach na chynnwys pob un o'r llyfrgelloedd gwahanol, rydyn dim ond angen I gynnwys yr un ar gyfer yr rheoliwr pecyn PHP cyfansodwr, sef yr ffail hunan llwyth .php fel hyn, oherwydd mae'n clywyd dan yr isbregell marchnatwr sydd dan yr llyfrgell rhiant, sef y pregell yr erddil neu tablin hwn. Dyma'r rheswm ar gyfer y dwbl llawn y talnod ac wedyn yr blaen slais ac wedyn yr enw'r o'r pregell marchnatwr. Wedyn mae angen I greu yr gorrych ar gyfer yr dosbarth, sef yr enediadaeth o'r dosbarth ac dyma'r enw o'r gorrych hyn ar y llinell 9, sef $obj AjaxRun ac oherwydd mae angen I ni I enedyddio yr gorrych hyn, mae angen I ni I defnyddio yr arwydd ar PHP newydd ac wedyn gwacle ac wedyn yr enw gofod lle mae'r dosbarth yn cael ei lleoli, sef fel hyn. Ac mae'r hyn yn union yr un peth ar yr llinell 9 ar yr ochr dde fel yr un ar y llinell 3 ar y ochr chwith. Felly dyma'r enw gofod. Nawr mae angen I ni I mewnbynnu yr enw o'r dosbarth gyda'r crwm gronfachu fel hyn I enedyddio neu galw ar y adeiladwr ar gyfer yr gorrych hwn. Ond oherwydd ar y llinell 9 ar y ochr chwith mae'r adeiladwr yn disgwyl ar gyfer y dillad sydd yn disgwyl cyd-gyffelybydaethau o'r stwnch neu hanch neu althwethau I mewn yn yr dillad RPV coldevs i'r enwau o'r ffythiannau. Mae angen I ni I rhoddi I mewn yr dillad hwn fel parametr fel hyn. Ac mae'r hyn yn dillad newydd sef gyda'r enw $a_coldev sydd fel dablagwr neu ar gyfer yr dablagwr unigol fe allai fe yn diffinio yn llythrennol ar gyfer beth bynnag wefan app neu wefan tudalen mae'n yn ei dablygu fel hyn.
Nawr, ar y ochr dde, mae gyda ni yr cymwysiad o'r dillad llythrennol dolar ar coldefs oddi o'r llinell 9 i 14 sydd yn cynnwys yr cyd-gyffaliabiadaethau oddi wrth yr stwnt neu hunch neu allwedd i'r enw o'r ffythiant, ac mae'r hyn yn rhanbarth o'r cychwyneiddiad o'r gwrthrych dolar obj Ajax rhedeg. Nawr, enghraifft, os ydyn yn diffinio un o'r ffythiannau oddi wrth yr dillad llythrennol oddi wrth yn y lle 10 i 13, enghraifft, ydyn yn gallu diffinio ffythiant enghraifft ar gyfer fanct 1 fel hyn. Achos fe allai hyn i fod yn byth bynnag, y mae y dablygwr o'r wefan neu app yn eisiau, ac yn yr achos hwn ydyn yn galw yr ffythiant fel enghraifft fanct 1 gyda'r enghraifft adleisiad ar y tudalen o rhywbeth fel ydym yn ffythiant fanct 1 fel hyn. A dyma'r swyddogaeth o'r ffythiant yma yn y cyfamser, dim ond i brawfholi yr codtaddiad hyd yn hyn. Nawr, os ydyn eisiau i'w galw ar yr ffythiant fanc 1 trwy'r gwrthrych dolar obj Ajax rhedeg, ydyn yn galw ar y rhywbeth o'r gwrthrych fel hyn, ac yn daf i mewnbynnu yr enw o'r gwrthrych ac wedyn yr arwythnodiau ar gyfer yr rhywbeth o'r gwrthrych, sef y gysylltnod ac wedyn yr arwythnod yn fwynag, ac wedyn yr enw o'r ffythiant i ymdrin ar galwadau fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i mewnbynnu yr allwedd neu stwnt neu hunch ar gyfer y ffythiant, sef ar gyfer fanc 1, mae angen i ni i mewnbynnu FN1 fel hyn. A dyna ni. Nawr, y beth nesaf yw i dechrau derfynell arall, i dechrau yr gwenydd ar gyfer yr wefan leol ar yr cyfrifiadur lleol fan yma. Nawr, rydym ni'n yn yr un plegell fel yr codtaddiad i brawfholi yr dosbarth, sef enghraifft wefan tudalen.php. Felly, rydyn yn gallu dechrau gwenydd fel hyn trwy defnyddio'r gorchymyn PHP ac wedyn gwaglau, ac wedyn namin prif lythyren S, ac wedyn yr enw'r o'r gwesteiwr, sef yr lleol westeiwr, ar y podladd enghraifft tar mail, ac wedyn ar gyfer y greddyn o'r wefan leol fan yma, rydyn yn gallu ymbenodi gyda'r dywisiad namin bach lythyren T, yr plegell cyfredol, sef yr un fan yma, sef y plegell gar Saesnig prawfholi. Nawr, dyma'r gwenydd wedi ei dechrwyd. Nawr mae angen i ni i morlio iddo fe ar y poriwr fel hyn. A dyma'r cyfeiriad ar y ochr dde gyda'r lleol gwesteiwr ar y podladd tar mail, ac wedyn yr enw o'r dudalen, sef enghraifft dudalen.php. Nawr, mae gyda ni ar y ochr chwith ambell o'r wallau sydd yn angen i drwsio. Yn gyntaf ar yr ffeil
AjaxRun.php ar y llinell index 7. Mae gyda ni y cam sillafiad gyda'r A ychwanegol i mewn yn yr enw o'r dillad. Ac wedyn, mae'n dweud mae'r dillad ar y llinell index 7 yn nôl. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn oherwydd yr hyn yn ymgeisio i gerchu neu mynedu aelod o'r dosbarth, ac ar gyfer hyn, yn wastad pan yr hyn yn codio yn yr rhaglennu gwrthrych wynebladiedig, mae angen i ni yn yr iaith PHP i defnyddio y gwrthrych yma neu hwn i gyferio at yr gwrthrych cyfredol, fan yma a hefyd yr un beth ar y llinelledig. Felly os ydyn yn ac y ffeil nawr ac yn llanio dabred dylen, a dyna ni, nawr mae'n dweud rydym yn y ffwythiant fanc 1. Felly mae'r hyn yn arddecau, mae'r pwb dim yn gweithio yn llwyddiannus hyd yn hyn. Nawr, dwi'n wedi gwneud y codtadiad yn ychydig yn fwy gryno gyda'r ar yr ynedyddiad o'r gwrthrych $obj Ajax rhedeg yn atrach na'r datganu rhyw ambiwolion dillad lythrennol tu flaen i'r ynedyddiad ac wedyn i rodi i mewn yr ambiwolion hwn fel parametr i mewn i'r datganiad o'r dosbarth. Nawr i rodi i mewn yr dillad lythrennol ei hunain, ac mae'r hyn yn arbed ar y defnyddiad o'r ambiwolion ar gyfer yr lythrennol lyn fan yma. Nawr, dwi'n meddwl, y cam nesaf yw i ysgrifennu rhyw fath o'r codtaddiad yn yr iaith JavaScript, fel y gallwn ni galw ar yr pen cefn trwy'r JavaScript hwn ar y blaen cefn, trwy'r protocol o'r Ajax, fel hyn. Ajax, ac felly, ar y ochr chwith, dyma'r union beth rydyn ni'n wedi ei wneud. Yn gyntaf, yn uniongyrchol islaw yr adran ar gyfer y iaith PHP, mae gyda ni yr gwrthrychau newydd. Yn gyntaf, y tag ar gyfer y toriad linell, ac wedyn y bottom newydd. A phan mae'r hyn yn cael ei glicwyd, mae'n yn rhedeg yr ffwythiant AjaxRun.js gyda'r doi parametr cyntaf, yr allwedd neu mynegau neu stwnch neu hunch sydd yn cyferio at yr ffwythiant i rhedeg yn yr dillad llythrennol rhodyd yn gynerach ar y llinell 9 neu 10 i mewn i'r dosbarth ar gyfer yr enediadaeth o'r gwrthrych, sef $obj Ajax rhedeg, ac yna mae gyda ni yr cyferiad i'r tudalen wefan i alw arno i rhedeg y ffwythiant sydd yn cynnwys y ffwythiant dalwyd trwy'r protocol Ajax, ac wedyn ar yr bottom yma mae gyda ni yr llythrennau FN1, ac wedyn islaw y bottom yma mae gyda ni yr adran ar gyfer y iaith JavaScript gyffenwyd gyda'r agor a cael sgript tagau ar gyfer yr gwrthrych sgript. Felly, ar y llinell 26, dyma'r ffwythiant AjaxRun.js galwyd pan mae'r bottom yn cael ei glicwyd, sydd yn derbyn y doi parametr. Yn gyntaf, yr stwnch neu hunch neu allwedd ar gyfer yr dillad, sydd yn cyferio at pa un o'r ffwythiannau i rhedeg, ac yna yr cyferiad ar gyfer yr tudalen wefan i rhedeg. Felly union yn y ffwythiant fan yma, yn gyntaf rydyn yn datganu y gwrthrych ar gyfer yr Ajax, sydd yn ei hanfod erfyniad HTTP XML. Beth yn digwydd ar y llinell fan yma yw, yn gyntaf
rydyn yn prawfholi ar gyfer y bodolaeth o'r gwrthrych XMLHttp erfyniad imiwn yn y gwrthrych ffenestr yn y poriwr, ai ydy ei yn bodoli, sef ai ydy yr canlyniad yn wir. Felly, i enedeiddio yr gwrthrych trwy'r rhedeg yr gorchymyn newydd ac wedyn yr enw dosbarth o'r gwrthrych. Ac wedyn, ond os yn angen, enghraifft os rydyn yn defnyddio yr poriwr Microsoft hen, felly i creu y gwrthrych trwy'r fodd Microsoft trwy'r gwrthrych gyffrediad X gwrthrych fel hyn, ac wedyn i creu yr gwrthrych Microsoft .xmlhttp. Wedyn, rydyn yn galw ar y clwybedfodd o'r gwrthrych yma i agor yr yfyniad i wneud y gyffrediad o'r danfon i'r cyfeiriad URL, rhodyd fel yr ail parametr, ac wedyn mae'r gwerth bwleiaidd fan yma wedi ei ambenodwyd i'r gwir sydd yr amwell i wneud yr gyffrediad hwn yn amserliadedig. Wedyn, rydyn yn creu yr amwolyn bwleiaidd i ambenodi y gandaftro i fod yn wir. Wedyn, rydyn yn ambenodi y rhywbethffordd ar gyfer y digwyddiad o'r gwrthrych XHR, sef yr erfyniad XMLHttp, ar gyfer y cyflwr o'r newidiad pan ymbarod i rhedeg y ffwythian fan yma. Ac wedyn ar y llinell 40 rydyn yn ambenodi yr peniad ar yr erfyniad hwn i hysbysu mae'r erfyniad hwn yn y protocol XMLHttp erfyniad, ac wedyn rydyn yn danfon yr gwrthrych hwn, neu galw ar y rhywbethffordd yn y gwrthrych hwn i danfon y data trwy'r protocol Ajax. Felly, beth sy'n digwydd nesaf yw wedi danfon y data trwy'r protocol Ajax. Mae'r tudalen yn achos ar gyfer yr ymateb, sef ar gyfer y newidiad yn y cyflwr pan mae'r gwrthrych yn barod, sef yn disgwyl ar gyfer yr ymateb. A phan mae'r hyn yn digwydd, i galw ar y ffwythiant mewnol fan yma, sef ar y llinell 32 i prawfholi ai ydy'r cyflwr o'r gwrthrych yn gyfartalu i'r gwerth 200, ac wedyn os ydy'r cyflwr barod yn fwy nag 3, ac wedyn os ydy hwn y tro cyntaf, sef ai ydy yr amwolyn bwleiaidd yn gwir. Felly, os ydy i ambenodi yr gwerth bwleiaidd i fod yn anghwir, ac wedyn i effro yr testyn ymateb oddi wrth yr cyfeiriad URL. Felly mae'r hyn yn enghraifft yn ethiodol syml o'r protocol Ajax. Mae'r llawer o bethau rydyn yn gallu gwneud i gwellau yr swyddogaeth hon, ond rydyn yn gallu gwneud hyn yn chwirach. Yn y gyfamser, os rydyn nawr yn ychyb y ffeil ac wedyn yn llawn debri y tudalen wefan, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Felly dyma'r botwm gyda'r lythrennau FN1, felly os rydyn yn clicio ar hwn, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Dyma'r archfyniad o'r testyn, sef y testyn ymateb oddi wrth yr cyfeiriad URL. Felly mae'n gweithio hyd yn hyn. Felly nawr, dwi'n meddwl y cam nesaf yw yn hytrach na'r dychwelyd yr holl cortodiad o'r un tudalen fel yr ymateb i prawfholi ar gyfer yr gwerth rhoddid union
yn galwad ac wedyn I rhedeg ffwythiant berthnasol i'r gwerthoedd danfonwyd trwy'r protocol. Nawr, dwi'n wedi algrefnwyd codaddiad yn sylweddol. Nawr, rydyn yn yr un fel PHP fel o'r blaen, sef enghraifft wefan tudalen.php, ond nawr, ar y brig o'r cod, rydyn yn dechrau gyda'r adael ar gyfer y iaith PHP, gyffiniwyd gyda'r agor ongl cronfach, ac wedyn gofynod ac yr gair PHP, ac yn ei caiwyd gyda'r gofynod ac wedyn yr cae ongl cronfach, ac wedyn unwaith yna fe oedd wrth y llinellau 2 I 17. Yn gyntaf, rydyn yn galw ar y llyfrgelloedd, cynwyswyd union yn rheolwr pecyn PHP cyfansodwr, ac wedyn ar y llinell 3, rydyn yn unedyddio gwrthrych ar gyfer yr AjaxRun, sef $obj AjaxRun yn cyfartalu i'r, ac wedyn rydyn yn galw ar yr OSR newydd I creu yr uneddiad newydd o'r, ac wedyn yr enw gofod ENL28 /AjaxRun ac wedyn yr enw o dosbarth sef AjaxRun, ac wedyn yn yr cronfachau ar gyfer yr dosbarth rydyn yn rhoddi I mewn yr dillad lythrennol sydd yn cynnwys yr dillad hunch neu stwnch neu allwedd neu pariau cyd-gyffelebwyd oddi wrth y stwnch neu gorchymyn i'r enw'r o'r ffwythiannau. Ac wedyn, ar y llinell 9, rydyn yn profholi ar gyfer yr gwerthau yn URL neu y cyfeiriad o tudalen sydd yn cael ei galwyd, a ydy yr parameter sef AjaxRun.js yn cael ei penodwyd yn y cyfeiriad, ac os ydy'r gwerth penodwyd iddo fe yn 1, ac wedyn I galw ar y rhywbeth fodd oedd wrth y dosbarth AjaxRun gyda'r enw I amdrin ar galwadau gyda'r parameter lythrennol fn1, felly beth sy'n digwydd yn rhywbeth fodd o'r gwrthrych neu dosbarth AjaxRun yw mae'n ein dim ond yn galw ar yr ffwythiant sydd yn cydgyfelebu yn yr dillad hunch neu stwnch ar gyfer yr gorchymyn neu allwedd neu hunch neu stwnch. Rhoddid union yna fe fel parameter. Felly, os ydy'r parameter yn fn1, felly os ydyn yn edrych ar yr dillad lythrennol fan yma, mae'n hyn yn galw ar ffwythiant func 1. Ac wedyn, os ydyn yn edrych ar y llinell 14, mae'r hyn ffwythiant gyda'r enw func 1 wedi ei ysgrifennu gyda'r dablagwr neu terfyn defnyddiwr o'r dosbarth AjaxRun, ac mae'r ffwythiant hwn dim ond yn adleisio neu allbynnu neges. Mae'r hyn yn ffwythiant func 1, ac wedyn mae'r cod yma yn rhedeg yr ffwythiant gair Saesnig marw sydd yn uniongyrchol yn terfynu rhywbreddiad gyfredol, ac mae'r hyn yn iawn achos rydyn nhw wedi allbynnu yr allbyniad oddi wrth yr ffwythiant galwyd yn uniongyrchol o'r blaen, ac mae'r hyn yr ymateb sydd y galwadwr yn derbyn oddi wrth yr protocol Ajax. Wedyn, islawr yr adran ar gyfer y iaith JavaScript mae gyda ni, yr adran ar gyfer y cod HTML go iawn, sydd yn dechrau gyda'r dogfen fath HTML tag, ac wedyn
mae gyda ni y tagau arferol ar gyfer y tudalen HTML ac wedyn union yn yr adran ar gyfer y pen neu peniad. Mae gyda ni yr adran ar gyfer y sgript yn y iaith JavaScript ac dyma'r ffythiant ar gyfer yr Ajax protocol, sef y ffythiant gyda'r enw AjaxRun.js. Mae'r hyn wedi ei disgrifio o'r blaen, ond mae'n dim yn nawr wedi ei ail llewllyd fan yma yn uniongyrchol union yn yr peniad. Ac wedyn, ar ôl y peniad mae gyda ni tagau ar gyfer y corff. Ac union yno fe, mae gyda ni y gwrthrychau ar gyfer y corff o'r tudalen, sef y botwm sydd yn galw ar yr ffythiant i rhedeg yr Ajax, sef AjaxRun.js fan yma pam mae'n cael ei clicwyd. Ac ar gyfer y cyferiad o'r tudalen sydd mae'n galw ar yr un tudalen PHP fan yma, sef enghraifft wefan tudalen.php, ond gyda'r parametr AjaxRun.js yn cyfartalu i'r gwerth 1. Ac wedyn, ar gyfer y trydydd parametr fan yma, rydyn yn rhodi yr ffythiant lythrennol sydd yn derbyn y data dychwelyd oddi wrth y galwad Ajax, ac wedyn mae'n yn effro y data ar y llinell 49. Felly nawr, os ydyn yn equip y ffeil, ac wedyn yn llawn derbyn y dudalen, ac wedyn yn pwyso ar y botwm FN1, a dyna ni, ydyn yn cael yr effrowad gyda'r neges, mae'r hyn yn y ffythiant fanc 1. Nawr, ar gyfer y cam nesaf, dwi'n meddwl mae angen i ni i wahanredu yr cod sydd yn perthnasol i'r terfyn defnyddiwr yn yr app neu yr wefan sydd yr terfyn defnyddiwr o'r dosbarth Ajax yn datblygu ar y ochr arall y cod sydd yn perthnasol i'r dosbarth Ajax ac wedyn i drosglwyddo yr cod sydd yn perthnasu i'r dosbarth Ajax union i'r cod ar gyfer yr dosbarth Ajax. Felly, yn gyntaf, os ydyn yn edrych ar y dillad lythrennol fan yma ar y llinell 5 i 8, os mae gyda ni y 4 ffythiannau gyda'r enwau fanc 1, fanc 2, fanc 3, fanc 4, gydylai y rhain yn bodoli yn ytrach nag dim ond yr fanc 1. Felly, dwi'n mynd i creu y rhain fan yma, yn ar. Nawr, mae gyda ni y 4 ohonynt oddi wrth y llinell 14 i 20. Felly, imiwn yn y llinell 10, pan ydyn yn galw ar y ffythiant i ymdrin ar galwadau, ydyn yn gallu rhodi imiwn y stwnt neu haint neu allwedd ar gyfer yr dillad ar gyfer yr enwau o'r ffythiannau fel hyn. Ac wedyn, ar y llinell 9, yn atrach na prawfholi ar gyfer y gwerth o'r parametr yn yr URL yn AjaxRun.js i fod yn 1, ydyn yn gallu prawfholi ar gyfer ei bodoliaeth, ac hefyd ydy ei yn cynnwys unrhyw data fel hyn. Nawr, ydyn yn defnyddio yr ffythiant PHP i prawfholi ai ydy y parametr yn y URL AjaxRun.js yn bodoli, ac dim yn wag os ydy wedyn i galw ar yr ymdrin galwadau gyda'r gwerth yno fe, ac wedyn ar y botwm gyda'r testyn FN1 ar gyfer yr parametr AjaxRun.js ydyn yn gallu mewnbynnu neu ambenodi fe i fod yn allwedd neu stwnt neu hunch FN1 ar gyfer y ffythiant fanc 1. Nawr, os ydyn yn equip y ffeil ac yn llawn datblygiad dudalen, mae'n dal yn gweithio.
Nawr rydyn yn gallu mewn osod y weddill o'r tar bottom fel hyn. Nawr mae gyda ni y 4 bottom gyda'r testyn FN1, FN2, FN3, FN4 ac mae nhw'n bob un yn galw ar yr ffwythiant gyda'r rhif perthnasol sef FN1 yn chroди i mewn i'r parametr AjaxRun.js FN1 ac FN2 yn FN2 ac ati. Felly nawr, os rydyn yn equip y ffeil ac yn llawn dybri y dudalen, nawr mae gyda ni y 4 bottom. Felly os rydyn yn clicio ar bottom FN4, wedyn mae'n effro neges mae'r hyn i mewn yn y ffwythiant func 4. Felly mae'r hyn yn galw ar y ffwythiant func 4 fan yma. Felly nawr, os rydyn yn clicio ar y bottom gyda'r testyn FN3, felly mae'r hyn yn galw ffwythiant func 3 ac wedyn ar gyfer FN2, a dyna ni mae'r hyn yn y ffwythiant func 2 ac unwaith eto ar yr FN1 mae'r hyn yn y ffwythiant func 1. Felly mae'r 4 ohonynt yn gweithio yn iawn i gyd. Felly ynglyn ar pa rhanbarth o'r cod tardiad sydd yn perthnasol i'r dosbarth Ajax rhedeg a pa rhanbarth sydd yn perthnasol i'r cod y terfyn defnyddiwr sef y dablagwr o'r app sydd yn defnyddio y dosbarth Ajax rhedeg. Felly os rydyn yn dechrau gyda y llinell 2 sydd yn cynnwys y llyfrgelloedd cynwyswyd i mewn yn y pecyn rheolwr PHP cyfansoddwr, mae'r hyn yn perthnasol i'r terfyn defnyddiwr. Ac wedyn ynglyn ar datganiad o'r gwrthrych $obj Ajax rhedeg gyda'r datganiad o'r dillad lythrennol ar gyfer y dosbarth Ajax rhedeg, dwi'n meddwl mae'r hyn hefyd yn perthnasol i'r terfyn defnyddiwr, achos mae'r terfyn defnyddiwr sydd yn diffinio y ffwythiannau sydd yn cael ei galwyd yn ei app. Yma yn ei datblygu. Wedyn, ar y llinell 9 i llinell 20, dwi'n meddwl rydyn yn gallu symlhau yr cod yma yn ychydig, sef rydyn yn gallu gwneud y prawfholiad ar gyfer yr cymwysiad yn yr amrywolyn cyrchu ar gyfer y parametr AjaxRun.js i mewn yn yr llwybr-ffordd o'r dosbarth ymdrin galwadau, ac wedyn rydyn yn gallu galw ar yr ffwythiant marw i derbynnu y llwybrediad o'r galwad i mewn yn yr llwybr-ffordd ymdrin galwadau hefyd i wneud yr cod cyn symled a phosib ar gyfer y terfyn defnyddiwr i mewnbynnu. Felly nawr dwi'n mynd i dileu y llinellau hyn fel hyn ac i ffeil, ac wedyn i mewn yn yr cod ar gyfer y dosbarth AjaxRun.php rydyn yn gallu mewn osod y llinellau dim ond nawr wedi ei dileu fel hyn. Felly fe dylai hyn i fod yr un swyddogaeth fel o'r blaen, ond cawn ni'n gweld. Felly os rydyn yn ychydig y ffeil ac yn llawn dybri dudalen, ac wedyn yn pwyso ar botymau un ar ôl un, a dyna ni, mae'n gweithio yn union fel o'r blaen. Nawr, os rydyn yn edrych ar y ynadyddiad o'r gwrthrych $obj Ajax rhedeg, dwi'n yn
gofyn y gofyniad, a ydyn ni gallu cynnwys y rhybufodd I ymdrin ar galwadau union yn y adeiladwr o'r enediad o'r gothrych, achos pe fyddai hyn yn gwneud y cod hyd yn oed yn symlach fydd ar gyfer y terfyn defnyddwr. Wel, cawn ni'n gweld os dwi'n nawr yn sylwebu mas y cod ar y llinell nawr. Ac wedyn os ydyn yn cynnwys yr holl ffythiant I ymdrin ar galwadau union yn yr ffythiant ar gyfer yr adeiladwr fel hyn. Beth sy'n digwydd? Felly, fe fyddai hyn yn yr un swyddogaeth fel o'r blaen, ond y fydd hyn yn gweithio, wel, cawn ni'n gweld os yr un yn achub y ffeil ac yn llant atabliad dudalen, ac wedyn unwaith eto clicio ar y botwm mei yn gyntaf FN4, a dyna ni, mae'r hyn yn y ffythiant fanc 4, FN3, fanc 3, FN2, fanc 2, FN1, fanc 1, a dyna ni, maen nhw'n yn gweithio yn union fel o'r blaen. Felly, ymlaen gyda'r gwerthuso a ydy pa rhanbarth o'r cod darddiad union yn yr dudalen enghraifft dudalen .php yn perthnasol neu ei dylai I fod yn yr dosbarth AjaxRun ynglyn â'r llinell sylwebryd mas ar y llinell naw. Dwi'n meddwl yr hyn yn gallu dileu y llinell hen hon. Ac wedyn, oedd o'r llinellau 10 I 17, mae'r hyn yr ffythiannau ysgrifenwyd gyda'r terfyn defnyddiwr ar gyfer yr app neu wefan datblygwyd gyda fe, felly mae'r rhain yn berthnasol i'r cod y terfyn defnyddiwr, felly mae'r rhain yn aros yn y ffal fan yma, ac wedyn ynglyn â'r adran ar gyfer y tagau HTML yn yr un fodd, mae'r hyn yn perthnasol i'r app neu wefan datblygwyd gyda'r terfyn defnyddiwr, felly mae'r rhain yn aros, ond pan rhywun yn cyrraedd hyd at yr tagau sgript ar gyfer yr iaith JavaScript sydd yn cynnwys yr ffythiant ar gyfer yr AjaxRun.js. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn swyddogaeth sydd yn berthynas i'r dosbarth, achos mae'r hyn yn cael ei galwyd oddi wrth yr cod ysgrifenwyd gyda'r terfyn defnyddiwr, ac mae'r hwn yn ei tro yn galw yn uniongyrchol ar yr dosbarth neu y cod neu swyddogaeth yn uniongyrchol perthnasol i'r dosbarth AjaxRun. Felly dwi'n meddwl fe dylai yr holl adran union yn y tagau sgript I fod yn yr dosbarth AjaxRun. Nawr, union yn yr cod ar gyfer y dosbarth AjaxRun, os rydyn yn dadluso yr dosbarth yn ychydig trwy yn dileu yr llinellau wedi ei sylwebu mas fel hyn. Ac wedyn, os rydyn yn gofyn ble yn yr ffal yma fe dylai yr cod JavaScript ar gyfer yr galwad ar y protocol Ajax oddi wrth y gwrthrychau ar y dudalen datblygwyd gyda'r terfyn defnyddiwr, a ydym ni yn gallu cynwisio yr ffythiant JavaScript union yn y adeiladwr I wneud y gwaith o terfyn defnyddiwr I mewnbynnu yr cod darddiad hyd yn oed yn symlach eto tra fwy byth. Wel, ydyn yn gallu gwneud profholiad, enghraifft os ydyn yn mewn osod yr gorchymyn I allbennu, enghraifft rhyw fath o'r cod lethrynol
ar gyfer HTML a JavaScript fel hyn I allbynnu yn gyntaf yr cod tag sgriptiau ar gyfer HTML ac wedyn yr cod ar gyfer JavaScript I effro rhyw fath o neges fel hyn. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil a fydd hyn yn gweithio, wel, os ydyn nawr yn Llanderfyr tudalen ac ydw, fod hyd yn oed yr cod neu tag HTML script yma allan o'r dechreuad go iawn o'r tudalen HTML gyda'r tag dogfen fath ac wedyn y tag agor HTML, mae'r cod JavaScript imwn yn yr tag script tu flaen i'r tagau hyn yn dal yn gweithio heb trafferth. Felly, rydyn ni'n gallu allbynnu fel destun llinell yr holl cod fan yma'r, sef y cod JavaScript imwn yn yr cod HTML gyda'r script tagau oddi wrth yr dosbarth PHP, oddi wrth yr ffythiant adeiladwr. Felly, yn canlyniad o'r hwn, fe fydd dim ond angen ar gyfer y terfyn defnyddiwr I mewn osod yr llinell yma, neu cod yma, I enedyddio y gwrthrych ar gyfer y dosbarth AjaxRun. Felly nawr, os ydyn yn torri mas yr cyfnod neu adran o cod fan yma, sef y holl cymwysiad imiwn yn y tagau script HTML fel hyn, ac I ysgrifennu I ryw ffeil cyfamserol fel hyn, ac wedyn I dileu yr holl adran o linellau fel hyn, ac wedyn os ydyn nawr yn ychydig y ffeil hwn, ac wedyn imiwn yn yr cod tarddiad ar gyfer dosbarth AjaxRun I lido yr cod dilewyd o'r blaen fel hyn trwy'r mewnbynnu yr gorchymyn VI I darllen neu R, lythren R. Yn y dirwedd, mae'r ffeil yn bodoli nid yn y pregell cyfredol ar gyfer yr ffeil fan yma, sef y cod ar gyfer y dosbarth, ond yn y pregell ar gyfer y prawfholiad. Felly, mae angen I ni I mewnbynnu yr bach lythren R ac wedyn ar ôl hynny yr dwbl llawn atalnod ac wedyn yr enw o'r dosbarth, sef prawfholiad ac wedyn yr enw o ffeil cyfamserol fel hyn, a dyna ni. Nawr, oherwydd rydyn ni'n defnyddio y single dyfnod fel yr cyffiniau o'r llinell destun yma, felly mae'n angen I ni I diancu unrhyw arfydnod single dyfnod union yn y llinell fel hyn. Ac nid ydy. Mae gyda ni dim ond yr ddau single dyfnod yn yr holl ffeil dosbarth fan yma, felly os ydyn nawr yn ychydig y ffeil ac wedyn yn Llanderfyr y tudalen ac wedyn yn clicio ar y botwm a fydd y rhain yn gweithio fel o blaen, wel, cawn ni'n gweld. Ac mae'r botwm F4 yn galw ar ffythiant fanc 4, FN3 ar fanc 3, FN2 ar fanc 2, FN1 ar fanc 1. A dyna ni. Ydynt, maen nhw'n I gyd yn gweithio fel o blaen. Felly, os ydyn yn dychwelyd i'r ffeil ar gyfer y wefan neu app datblygwyd gyda'r terfyn defnyddiwr, os ydyn nawr yn gofyn a ydy yr gweddill o'r ffeil yn berthnasu i'r wefan neu app datblygwyd gyda'r terfyn defnyddiwr neu i'r dosbarth AjaxRun,
Dwi'n meddwl oherwydd mae'r rhain I gyd yn gyrchrych botymau ar gyfer y defnyddwr ar y tudalen ar y pen blaen. Dwi'n meddwl mae'r rhain I gyd yn berthnasu i'r ffeil yma sydd yn cael ei datblygwyd gyda'r terfyn defnyddwr. Felly, I defnyddio dosbarth yma, sef AjaxRun, mae'n dim ond ar gyfer terfyn defnyddiwr I cynnwys yr hyfforddiant fan yma oddi wrth y llinell 5 I 10 I enedyddio y gorchrych ac I rhodi I mewn yn y galwad ar y dosbarth dillad lythrennol sydd yn cyfelybu yr stwntiau neu hantiau neu alweddau i'r enwau o'r ffwthiannau datblygwyd gyda'r terfyn defnyddwr. A dyna ni I gyd ar gyfer y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.